Pendengar, penonton, selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama kesenian Lenong Betawi Sanggar Sijampang. Tentunya kami salam hormat buat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, buat TNI Polri yang sudah mendukung acara ini. Terima kasih. Malam ini Sanggar Sijampang Semanan yang beralamat Kampung Gagak RT 04 RW 09 Seman Kalideres, Jakarta Barat, yang dipimpin langsung oleh Bang RT Amir dengan wakil Bang Erwin Sejagat Bumi, dibina langsung oleh Babe Haji Ahmad Mujamil dan penasehat Bang Haji Ipung. Malam ini kesenian Lenong Betawi Sanggar Sijampang Semanan akan menjalankan lakon cerita dengan judul cerita Janji Hitam atau Dendam Berdarah. Cerita ini seru, sadis, kejam, menebarkan. Yuk sama-sama kita saksikan. Inilah kesenian Lenong Betawi Sanggar Sijampang Semanan. Selamat menyaksikan. Saya ditinggal, aduh sayang. Saya ditinggal. Penonton dan adik-adik, jangan ada yang di bawah panggung. Untuk adik-adik, jangan ada yang di bawah panggung. Terima kasih. Kalau saya makanlah nasi, makanlah nasi, jiwa manis saya gak mau tuh. Apa lo ngeliatin gua lo? Gua telan kayak bodrek lo. Jamrong asal dari wetan, pulang pergi 18 jembatan. Jamrong kalau tidur di kolong jembatan, nenek-nenek bunting, Jamrong punya perbuatan. Wah, Jamrong punya perbuatan. Lah gua jago, nggak boleh ngeliat utang. Wah, Jamrong jago. Jago gua. Jamrong tidur di kampak. Kampaknya pudul. Jamrong tidur di regaji. Bergajinya patah. Jamrong tidur di api. Nggak sanggup panas. Jamrong menjadi seorang jiwa penyamun di bawah naungan Bang Bongkar. Baik ini hari sebelum samper pandai kawan nekir pada ucapan dapat selaku-lakunya. Padi. Cemurut memang sedang disayang, dituruti sayang. Bercerai muda apa rasanya? Jali-jali jago ini lagunya, jali-jali ini lagunya. Saya bernyanyi sama kawannya. Ambil kembang di Gunung Lawu. Undur, undur obat jidat. Kalau abang mau tahu yang tersebut si berat. Baik, belum tunggu kawan ini datang. Bedor bumi lempar ke belan. Lihat saya punya gerakan. Rasanya cukup. Sebelum kita tunggu kawan yang datang. Nggak salah lagi ini rumah kawan si Jamro. Baik ini hari jangan lama. Sayang. Buset. Dia ngeluarin golek. Bang. Saya bang kawan abang. Siapa lu? Si Jamrong. Oh, lu si Jamrong? Iya. Oh, siapa lu? Gimana bang kabarnya? Oh, gua sehat. Jadi gini, gua mau tanya sama lu. Iya. Maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Lu bukan bawa rokok, kopi. Iya. Lu kasih pukulan ke gua. Ya ada. Ya ini begini bang. Iya. Ibarat bulan 30-nya gelap gulita. Wadah bulan. Datangnya saya ke tempat abang pengen minta. Oh, jadi abang. Lu pengen minta ke gua? Iya. Minta pendapat. Oh, lu mau minta pendapat sama gua? Iya. Kalau lu mau minta pendapat sama gua, lu salah. Maksud gua juga lagi puyeng mikirin. Ini gua minta duit. Buset. Buset, kreditor pada datang minta. Sekarang begini. Iya. Iya. Kita punya saudara. Yang lebih tua. Yo, yang lebih tua. Si Bunder namanya. Si Bunder. Nggak usah pakai lama. Kapan waktu, Bang? Kita berangkat di hari. Ayo dong. Berangkat. Rame bener. Karebek ayah musik. Weh geblak. Kakak kokok lu. Sial dangkalan. Bingung. Tidur nggak bisa pules. Iya, banyak nyamuk. Semalam tidur di gudang sama si Jakar. Sampai jam 6. Wah ilah. Boleh orangnya mah. Ini rumah gua siapa yang nerap ini? Buset. Masa iya jagoan rumahnya atap? Mau gua tendangin. Alokan. Wah ilah. Set, itu cangklong bang. Ini cangklong ini. Ya gede amat. Dari Haji Ali yang punya YouTuber. Wah, Haji Ali. Haji Ali. Buset. Dari tulang itu. Dari tulang ini mah. Tulang apa bang? Tulang nyamuk. Tulang nyamuk? Iya, dari tulang nyamuk ini cangklong. Tulang kan nyamuk kecil bang. Wah, ini bulannya mah sedang kegencet pintu di rumah. Oh, kegencet pintu. Kegencet pintu. Lagi nangis aja merungkuk. Nyamuk tuh. Nah, nyamuk nangis. Nangisnya bagaimana? Iya ilah. Ada apa lo? Kata nyamuk. Kata gua. Oh, kata lo. Buset dicolong kata gua. Iya. Iya terus? Saya kegencet pintu. Kata nyamuk. Kata nyamuk. Gua rawatin gua iya. Buat nyamuk. Buat gua. Ilok nyamuk gocap. Tuh Haji Ali yang punya YouTuber. Gitu. Jangan lupa di subscribe dong. Iyalah. Sampai melengkung-melengkung gua. Bang Bob ada ono Bang Bob. Buset. Saudara banyak gua. Iya, kawan banyak. Tapi sayang rokok tinggal sebatang. Astagfir al-ajim. Wah ilah. Bang Erwin, Bang Sarip, Bang Dedi, no yang punya depan. Oh dianterin. Ya arepan namanya. Gua mau kenalan ah. Si Bundar, anak Cengkareng. Baju hitam, celana hitam kayaknya nyelereng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi panitia masak nasi goreng. Wah ilah. Arepan. Sebab gua udah nyium bau daun bawang. Iya, sama sambal terasi. Lagi diiris bawangnya sama Bang Amir. Mengkudunya jangan banyak-banyak, saya kagak doyan. Waduh, iya. Rame emang. Gua percaya sama orang gagah semanan rame, Jai. Rame. Iya. Nonton lenong pada akur, Duduk satu, duduk semua. Terus Berdiri satu, berdiri semua. Diri semua. Budal semua. Atuh kentut. Iya pada budal. Iya. Yang nonton banyak. Yang nonton banyak. Yang manggil jarang. Mahal kali mah lenong. Jangan ragu-ragu. Wah, iya Bang Debi. Woi. Rokok Ji Samsui. Ji Samsui. Tukang tabu jangan pada ngerokok. Tenggorokannya pada bolong. Tuh, lu lihat tuh. Lehernya pada bolong. Ya. Gua ucapin alhamdulillah. Gua syukurilah. 3 bungkus lagi lah Bang Debi lah. Kalau ada mah. Iya. Waduh. Baik ini hari sebelum tunggu kawan kir pendapat selagu-lagunya. Weh, setan. Atuh tadi yang pertama enak. Yang kedua enak. Ilok gue ini ketiga dikosongin. Wah, Bang Erwin tuh. Wah, terima kasih Bang Fahmi. Yang namanya saudara gue banyak. Nih tukang tabu Samsu. Iya. Kata gua biduan turunan perek. Atuh ngerokok kedoyan banget sial. Apa? Biduan turunan perek kata gua mah. Ini kalau ngomong suka bener. Baik ini hari kir pendapat selagu-lagunya. Kata dia mah tukang atuh panting Cina mati itu tolol. Sio tau. Atuh malu gua sama ketua gua no Bang Amir. Wah. Terima kasih. 200 tuh. Kuda lari mah gampang diburu. Lah, milik orang siapa yang tahu? Ayo jadilah. Baik ini hari kirbua dan selagu-lagunya. Sedang diturut saya, sedang disayang, diturut disayang, bercerai. Apa kata tukang tabu? Biduan mana biduan? Wah, enakan dia jago ya sama biduan. Wah, ilah diutang. Cukup, nggak kurang suatu apa. Baik, tunggu siapa yang sampai. Hei, jangan bersisik di rumah tangga gua, setan lo. Itu apaan itu? Orang gila kali. Ayah ribut. Waduh. Ini hari berkah. Main ada yang bawain lepat, tape uli. Wah, ilah kayak lebaran ayah. Iya. Terima kasih, Bang. Bang Udin, terima kasih. Kemarin manggil palang pintu saya dia. Buset. Iya. Ini biduan sekarang mah. Wah, yang diinjak dia yang dapat lepet. Gimana lu? Sebab curang biduan mama panjak. Begitu tape uli keluar dari Bang Udin. Iya. Begitu gua masuk lagi udah bures. Disisain plastiknya gua doang gua. Curang dia. Orang serem banget. Sial. Tetenya ada 9. Iya, gua mah anak babi ini. Kalau anak babi tetenya 9. Gua tetenya 9. Lu jangan malu-maluin gua. Di samping ada sahabat Dadap, no. Iya. Si Akbar. Ada Bang Akbar, Cing Subur. Subur ada. Iya. Haji Subur. Mat Burik. Siapa? Burik. Bas Bungrik. Iya. Iya siapa aja. Bang. Bedat. Iya, Bang. Gambrong. Menek-menek sila tatakoni. Woi. Gua mah bahasa Jawa jadi apa jadi gua mah. Iya. Bedat. Iya, Bang. Antara Jambrong. Kedatangan lu gua tahu. Maksud dan tujuan lu coba bentakan terhadap gua. Iya. Jadi begini, Bang. Bagaimana? Kedatangan saya kedatang ke rumah tangga, Bang. Ya, saya lagi butuh duit, Bang. Oh, lagi butuh duit? Iya, Bang. Jadi lagi berita kesusahan. Lagi kesusahan, Bang. Jambrong juga gak punya duit. Sama lah lampusan juga, Pada Bang. tolol. Jadi jagoan. Ya, gua mah ada dong. Oh, lu ada? Lah ada. Kita jadi jagoan jangan suka miskin-miskin amat lah. Ada, Bang ya? Ada gua. Oh, ada, Bang. Duit, iya, duit. Ya. Kan si Jambrong gak punya duit. Iya. Bedat kagak punya. Siapa? Ambil. Ambil, pegang. Iya. Lu gak punya duit. Kagak punya duit tidak, Bang. Bedat gak punya duit. Iya. Gua ada. Lu ada, Bang. Wah, repan. Pimpinan kita ada. Tuh, ambil tuh, ayo. Ambil. Ambil, Jis. Buset. Kata gua nama lu si Ajis. Si Ajis. Iya. Anak Kimadi. Anak Kimadi. Iya. Anaknya Rawa Company. Rawa Company. Kata dia, enggak Bang, kita kagak mau main Ntar tadi malam. Dia katanya tuh. Iya. Buset digiring sama babanya. Wah. Kalau kagak digiring mah kagak sampai. Parah. Sial. Juara, melenong di kiri. Iya. Kemari. Iya, Bang. Ini kita ucapin yang ngasih rokok, yang ngasih duit. Iya, Bang. Semoga bulan depan atau tahun depan pergi umroh. Amin. Iya, doain orang kita jangan tanggung-tanggung. Iya. Iya. Besok tahun depan pergi umroh. Pergi umroh, Bang. Sebab namanya doa pidoa ketep. Wah, gila si ketep dat. Iya. Datangnya bukan dari seorang ustadz doang. Bukan dari seorang ulama doang. Iya. Seorang gerombolan bejat kayak kita kalau emangnya berkah dikabul sama Allah, Bang. pasti berkah. Iya. Wah, ilah lama-lama gua kayak orang belah sono. Iya. Hai. Hoi. Menjada. Bedat antara Jambrong. Iya, Bang. Ini hari jangan lama di rumah tangga. Iya, nih, Bang. Berangkat ini hari ke rumah si Bongkar. Ke rumah si Bongkar. Ayo. Iring anak buah ke rumah si Bongkar. Kenapa? Tata totot. Emang gua pacar lu? Jatah nih anak. Mata melotot. Sial. Anak ayam jatuh ke jurang. Mati. Pengen tahu hidup. Siapa yang ngomong hidup? Hah? Yang mana orang yang ngomong hidup? Pengen tahu. Anak ayam jatuh ke jurang hidup. Kebangusan juga mampus. Storek. Sial. Iya. Tung. Petong ambil peluru 12 kantong. Maju berani sama si Bongkar. Gua potong bangkainya RT Amir yang gotong. Jagoan malam ini mah. Bongkar menjadi seorang penyamun. Begal. Begal, rampok, jangan ngomong perkosa, tempeleng. Setan. Banyak anak kecil di bawah sumur. Ya. Menjadah. Malam ini gua bingung, Cok. Menjadi seorang jagoan. Hebat gua di lapangan. Duit yang kagak gablek. Malu gua sama Haji Ali, sama Ketua Amir. Sial. 2 malam gua tidur di panggung. Iya, remjadah, gua bingung gua. Ya, setan. Memang jagoan kalau lagi enak-enak. Kalau nggak enak nggak ada lauk, nggak ada nasi, nggak ada rokok. Iya. Jangan ngomong bunder, setan. Ah, sebelum anak gua sampai di rumah tangga, kir pendapat bagaimana jadi? Tuh. Apa itu? Nah. Kenapa? Haji Ali yang punya YouTuber Ali Bewok. Malam ini Sanggar Si Jampang live streaming. Iya, ucapin banyak-banyak terima kasih Bang Haji. Semoga barokah banyak rezeki. Kantongin dulu, panjang matanya melotot, setan. Jing, iya. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu anak gua bagaimana kabarnya. Siapa itu nyancang kambing di situ? Tambang, budak bukan kambing itu. Tambang bukan kambing. Kata gua ada kambing di panggung. Juara matanya belau doang, nggak bisa ngelihat. Gua sampai kesewan. Kesewan. Gua sampai kesewan. Iya. Sawan. Iya. Anak-anak, ini rumah tangganya si Bongkar. Jambrong, lu hadepin. Apabila lu menang gua tekin. Iya, gua jadi serimpinan, lu jadi ulu-ulu. Ulu-ulu tahu lu. Woi! Siapa yang bersisik bersisik? Iya, gua mah ikan bersisik. Malam ini jangan yang segede kebo. Terus? Nyamuk gua tepuk mampus. Iya, boleh jadi nyamuk. Ayo hadapin Jambrong. Nih saya yang hadapin nih. Jangan di situ, pohon kemangi orang. Nih, sini, sini. Pindah. Eh, jangan di situ. Tuh di situ. Eh, pun cabai orang jangan injek-injek. Tuh, no, no, sono. Nih, saya pukul nih. Ayo. Begitu keluar dipukul. Kalau makan gua dulu. Bayaran kurang goceng nagih ke rumah. Buset, kata gua mah ngapa kali? Iya, Bang Bunder kemarin kurang goceng. Buset. Padahal mah rumahnya digagak. Setan. Mana manusianya? Ya dah. Ayo, bedat. Lu hancurin si bongkar, gua liatin. Malam ini gua diseksa Bang RT. Jago bertiga gede-gede, mana kayak babi, ada yang kayak kebo. Gua diangsa kayak setan. Bagus babangusan lo. Waduh, sampai loyo gua. Kalau gua mampus, lu nggak bisa main lenong, lu tolol. Iya, jingget lu. Lu kan begitu-begitu CS gua. Asal namu makanya banyak, Indomie 4, jadah. Gua bingung sama bininya. Kecil-kecil main yayasan mulu. MBK, iya. Jangan ngomongin yayasan. Duitnya gua demen, gua terima cepret. Cuman perjanjiannya gua kagak demen. Saya berjanji kalau saya nggak bayar laki saya gak ada rem tiada yayasan. Bedat, Jamrong, lu udah pada ngadu. Kurang. Sekarang giliran gua. Gua jangan ngadu. Gua bedame aja, bedame. Iya. Kagak mau capek sampai iya. Banyak baroko. Gue belum lagi kaca. Oh, gua ngadu. Laksana iya. Baju basah-basah semua. Basah semua. Nyemplung atuh, nyemplung semua. Lu aja gua mah kagak mau. Udah lu minggir. Gua jatoin si bongkar. pimpinan mati. Dia dasar orang gila. Woi, babi cengklong. Lu kagak naik gua bacok lu. Orangnya bertiga. Duitnya 20. Duitnya 20. Mendingan gua kasih yang berwajib. Oh, yang berwajib. Iya. Anak yatim. Bukan. Orang susah. Bukan. Habis. Anak gua, bini gua. Oh. Iya. Itu mah keluarga babangus lu semua. Karena ini duitnya 2 uyuh. 2 uyuh. Iya. Gua kantongin dulu nih. Dikasih yang berwajib. Ikhlas nggak lo? Duit udah banyak, setan. Kemari lo. Sampai lo. Sampai saya. Iya. Nih anak mulutnya pada merah. Habis makan anak ayam nih anak ini. Gua habis makan ayam mentah. Sial. Sama siapa, Bundar? Bertiga. Oh, suruh masuk. Anak-anak kemasukan. Ayo anak-anakan. Iya. Waduh. Ini anak. Yaelah. Bunder. Bongkar. Itu mama lagi marahin anaknya. Suruh pulang besok sekolah, ngapa lu yang nyerobot aja? Gua nggak mau kele sama babangusan lu. Iya. Menjahadah. Ini anak kalau lagi ngomong jangan suka keluar anak nih. Jadah nih anak tukang panggung nih. Tadi kagak benerin setan. Emang malam ini harapan gua gede. Iya. Pagi ukuran beli beras 6 karung. Oh, iya. Omelin bang, omelin. Jadah tuh anak. Begini Bunder. Bener bang. Memang kedatangan lu lagi gua harap-harap. Iya. Seminggu, 2 minggu, tapi 3 bulan nyatanya baru sampai di tempat gua. Wah, ini begini. Kenapa? Ayo jelasin. Berabung kita bertiga. Si Bilal. Kemana aja lu, Tong? Anak buah gua si Bilal. Oh, anak buah lu? Yang ngasih duit mah saudara gua. Kata gua mau udah 100 hari tuh anak. Ini udah mendak namanya. Iya. Bingung saya. Tibang bingung doang. Ntar dulu. Yang atau kesono bagian lu, atau gua bagian gua tukang gampang ada nyawer. Setan. Kemana tuh orangnya? Hilang. Ayo goyangin, goyangin, goyangin. Nah. Sarimin pergi ke pasar. Enak juga. Ya. Emang biduan doang, turunan iya. Dongdot berani. Iya. Lah mah gua keturunan jablay. Makanya gua gak gua mah. Iya. Gua kantongin dulu nih. Kantongin dulu. Amanin. Pancak mata pada melotot. Begini, Bunda. Iya. Gua Bongkar adalah seorang pemimpin. Benar. Rp2.000. Lumayan. Iya. 2.000 orang rajin aja. Kalau ada 2 karung lumayan. Babangusan lu. Iya. 2.000 sampai 2 karung. Bagaimana? Gua ngomong lagi nih. Iya. Mengingat gua menjadi seorang jiwa penyamun. Benar. Begal rampok daerah Sumatera udah perbuatan kita. Udah perbuatan kita. Cuman ingat, kawan gua. Iya. Yang namanya si Bale. Si Bale pernah perjanjian sama gua. Woi, woi. Apabila dia lompat dari Sumatera dia bebas. Bila mana dia sukses dia bakal timbal balik sama kita. Wah. Tapi nyatanya, Iya. Udah bertahun-tahun rasanya kita udah nggak berjumpa lagi sama dia. Waduh, kita udah kagak dipeduliin. Sekarang begini. Bagaimana? Memang keadaan kita lagi bokek. Lagi mandarita. Mandarita. Iya. Tahu loh. Nggak punya begini nih. Nih, ginian. Cuan. Cuan. Mana sekarang doang kena cuan. Iya. Gua gak kena cuan. Begini, Bundar. Iya. Sebelum kita sampainya kita cari namanya si Bale. Si Bale? Tuh. Harapan. Iya. Ayo Bang, selawatin aja mumpung masih hidup. No, orang mau ngasih no. Ya no tuh. Hidup tuh anak ke duit mah. Kalau gua calon lurah. Oh lu? Lu anak gua. Iya. Kan gua pemimpin lu. Pemimpin gua lu. Ya kata gua jelek-jelek anak gerombolan. Wakil. Gua kan pimpin lu. Iya. Makanya gua yang gedean. Oh, gua? Lu yang kecilan. Gua yang kecilan. Masalahnya kalau lu duitnya banyak. Iya. Mainnya dicengin mulu nih anak. Ceng. Begini. Ya. Sebelum kita cari tuh di balik di mana rumah tangganya. Benar. Kita jalan, kita cari orang kaya karena kita nggak punya uang. Oh, jadi kita nggak punya uang. Ah, simpang perbuatan kita. Ah. Kapan waktu? Ayo berangkat. Nah, ini begini nih. Bagaimana? Abang lewat daratan, gua mau ngetes ilmu yang dari abang. Terbang. Ya, waduh. Ayo terbang. Awas, dia mau terbang. Ayo Bundar. Awas. Awas. Mau terbang dia. Udah lu terbang, gua walau gilian gua dapat duit. Berangkat. Orang rupanya ya. Waduh. Banyak yang nonton Bang Jaya ya. Waduh, ini di depan. Waduh. Kecil amat suaranya begini. Waduh. Ini acara apa ini? Acara Milad Sanggar Si Jampang yang ke-13. Wah. Yang di Oh, namanya Bang RT Amir ini. Waduh, banyak saudara kita ini di depan-depan ini pada nonton. Waduh. Iya, ada Bang RT Amir. Emang ini siapa, Bang? Pagar budaya Betawi sekaligus merapat tim Jawara Korwil SKPR Jakarta Barat. Ada Bang Erwin. Waduh, kumpul semua nih. Iya, saya mau sebutkan nama saya dulu. Iya. Jakar yang disebut Serang Banten tumpah darahnya. Mengingat Jakar belasan tahun kerja di rumah orang kaya, yaitu Ali Wijaya, nggak pernah cacat buat apapun. Mengingat kerja dibilang tidak lengkap sendiri, tapi berdua bersama kawan. Baik kinari sebelum berumah tangganya atau tengok kawan, uji pendapat gimana sudah. sedikit apapun. Baik ini hari samper kawan, gimana kabarnya? Mandor rondeng yang tersebut. Oh, mandor. Gua bukan mandor bangunan. Bukan mandor proyek. Oh, mandor pabrik. Bukan. Habis mandor apa? Gua megang keamanan di saudagar kaya hari ini mah. Bila rumah gua jelek amat ini. Gimana? Ocul, rumah gua jelek amat ini. Ya dah. Ilok mandor rumahnya atap. Matrondeng megang keamanan di saudagar Alijaya. Baik, ini hari sebelum tengok majikannya kir pendapat selaku lagi. Banyak saudara gue di sini ya. Gue kira gue nggak punya saudara di sini. Apaan? Yang namanya mandor udah kewajiban megang duit. Gocap dari Haji Ali Bewok, iya. Siapa tuh? Gila lewer. Asal ke duit aja lu pada melek. Kata gue mau nyawer kali itu anak. Si Doli kalau habis nge-MC naik panggung. Taruh dulu. Gua jagoan di sawernya berondong sama kerupuk. Apa? Tuker. Gue itu buat si Dinda. Ini apa nih ini? Weh, sampah ini sampah. Kok lu tuker sama sampah? Sampah emang. Sampah ini. Nah, tadi ada. Modin. Belum tahu goreng belum nyampe. Goreng deh. Gua lagi ngarep-ngarepin tahu goreng. Ma yang dagang abang gua lagi. Cara gua kalau gua manjat yang ngikut. Iya. Oh tuh, apa gua bilang? Gua masa gua sebut namanya tahu goreng kobra juga nimbul. Tuh. Apaan? Tuh. Muka gua sembur. Nggak enak ini. Nggak enak. Ini tukerannya. Weh, gue pengen promosi dulu, jangan diambil. Udah nggak apa-apa promosi mah. Weh, itu abang gua yang ngasih. Dadah. Asal kemakan aja panjang. Gua taruh belakang dulu. Ada di belakang. Di belakang. Udah, gua menerusin nih gua nih. Dadah. Cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nari, tunggu siapa yang sampai. Jago dikit-dikit golek kemarinya. Pengap gua. Bang! Saya! Waduh. Bang Andeng! Siapa lu? Saya Jakar, Bang. Jakar. Wah, ya, kawan abang. Kawan gua. Wah, iya. Sampai lu. Waduh. Wah, ilah. Mana, Bang? Sehat? Sehat. Ini awak lu sehat awak lu. Awak masih alhamdulillah, Bang. Buset. Datang-datang nitikin gua lu. Gua malu nama Jampang Muda diliatin gua. Mana? Wah, iya. No. Wah. Siap. Bang! Iya. Kenapa? Maksud dan tujuan saya datang ke rumah abang. Dan pentau. Wait. Waduh, Bang Martin sampai. Izin Bang Martin. Terus. Bang, pentau Bang, kita punya pekerjaan. Kita kalau punya seorang keamanan. Wah iya, punya tanggung jawab. Udah pasti. Jadi saya datang ke rumah tangga abang, pengen bisa maksud dan tujuannya. Oh, maksud lu datang ke rumah tangga gua bahwasanya kita seorang keamanan, kita khawatir sama juragan kita. Betul, Bang. Ya, Kar? Hari ini lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Wah, nggak usah lama-lama. Berhubung kita seorang keamanan, kita wajib kita ketemu orang juragan kita. Kapan lain waktu? Ayo berangkat. Oh, sekarang. Ayo. Nyeri hati kita milakeun henteu beunang ku diungkeun. Aduh lain gebinang deui. Pergi pagi pulang beduk subuh. Capek aku bukain pintu. Batin nyeri, nyeri sorang. Aduh alay Wih lah. Wih, Hate ditambilarkeun teu meunang diubat. Duh alay. Enak itu. Aduh, wes, wey, wey, wey. Eh, anak ayam. Ish, ampun dah. Aduh, saya ucapkan assalamualaikum. Aduh. Waalaikumsalam. Dih, ampun. Ah, ngapain ya? Pok. Iya, abang. Siapa tuh? Ini, apa? Pok. Udah lama. No, ada ke sono no. Iya, udah. Ini. Udah tar dulu. Berjanji saya. Udah. Ini. Atuh iya tar dulu. Ini. Mana dia? Aduh. Pak RT ibunya mana? Ini. Emang siapa ini? Saya. Iya. Saya Yani. Oh, Mbok namanya Yani. Mbok, Mbok. Inem Yani. Inem Yani. Iya. Yang benar apa? Inem, Iya. Inem Yani Yani. Kan Inem, Inem Bujang. Iya, Namanya Yani. namanya Yani. Jadi, Orang belingbing. jadi pakai diomong. Punya laki, Mpok. Ah. Punya laki. Janda saya Janda. di sini. Aduh, aduh. Ini Pak RT mana ya Pak RT ya? Aduh. Pak RT. Ada Pak RT. Aduh, Pak RT ini saya jauh-jauh Pak RT. Naik Gojek sampai 150.000. Pengen digantiin. Ih, pengen digantiin benar kalau ngomong. Mpok kerja di mari. Iya, saya kerja nih. Aduh, ini nyonya saya bohai. Oh, kerja sama orang kaya. Udah orang kaya, paling terkaya di daerah mana nih? Sumatera. Ayo Aduh. dah. Iya dah, ayo. Ayo, ayo. Kemana dia? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya udah, Po. Ya udah, Po. Ayo. Ayo. Au, au. Au, au. Ini kapan ngomongnya au, au. Astaga, Bibim. Guk, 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 guk. Anjing, guk, guk. Ini. Ditembak titit. Apa tuh dicomot? Apa dicomot? Apa yang dicomot? Buka. Hah, lo dibuka lo. Di perabotan gua terbang. Jangan, Bang. Membuka-buka aja. Jangan. No, di depan lo banyak. Ada Pak RT. Ada Pak RT, Pak RW, Lurah. Bang Erwin jangan malu. Udahlah. Ah, lelah aku. Cup. Dicium saya. Mana Acul sini? Gedenya. Ngucap. Astagfirullah. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Jiben kuda yang mana melulu. Yuk, kita berangkat sekarang juga. Gua jadi jago ya. Ini kapan nyanyinya saya? Woi, jago. Empo waktu punya laki manggilnya apa? Sayang. Sayang, jangan ya. Sayang, Po. Habis apa? Saya ajarin nih ya. Iya, apa? Manggilnya kakak. Oh, kakak. Ikutin ya. Iya, oke. Kakak, kakak. Kakak, kakak. Neng jangan dipakai setiap hari. Neng jangan. Ntar barang Neng lambeng. Di. Ai. Ngomongnya kayak begituan itu. Ah. Udah, Bo. Ya, Bo, ya, Bo. Boleh. Nggak boleh kalau begitu ya. Apa Teh Yan? Nyanyi, coba, nyanyi, Empok, nyanyi saya. Aduh. Tukang gendang. Coba tuh gendangnya pukulin ya. Neng mau nyanyi. Nyanyi dah. Nyanyinya bibir merah. Wah. Coba dah. Jipun begitu, pelembek amat. Nggak enak. No, si Nadia nonton. Didi, mana dia? Udah nih, saya mau menghibur orang depan nih. Buat Pak RT, Pak RW, siapa lagi tuh Bang Fahmi, siapa lagi ya? Bang Bona, Pak Jali, sama Bunda, buat ibu-ibu semua. Hihi. Dibawa pulang karena suka. Stop, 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 stop. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Senyum, senyum, simpulmu, simpulmu. Siapa yang manis? Hah? Siapa yang manis? Itu apa? Itu apa lu udah masukin ke tete lu? Hah? Apa itu? Aduh, pembantu tahu ke duit. Heh, udah susah mah susah aja. Dulu, dulu. Apa? Apa? Dirip ya. Kita diambil sama ibu soalnya. Di pulang kampung. Alah. Atuh tadi bawa tuh pulang kampung. Udah bawa sana bawa. Udah nih pokoknya itu 200.000 tuh ya. 200.000. Penitip jadi Iya, bunga, Bu. bagus. Iya, ketawa. Iya, Bu. Ketawa. Ya, Inam. Apa iya ibu saya? Kalau majikan ngomel dengerin. Iya, Ibu. Ya ibu, ya ibu. Itu apa itu dipasukin ke tete? Enggak ada, Ibu. Ini Apanya nggak ada? Siapa yang bagi? Ino. Ino. Buat Bapak Tukul. Pak Haji Ali. Bapak Jaya. Terus. Bapak lagi nggak tahu. Iya terus. Nih dengerin. Kemarin dokter bilang Kenapa? manusia nggak boleh masukin duit ke tete. Nah terus? Takutnya penyakit kanker. Buka. Sini. Lu kan nggak punya kantong. Iya. Nah, ibu punya kantong. Oh iya. Saya nitip berarti ya? Nggak nitip. Lah terus? Dokter bilang. Iya dokter bilang. Manusia mah nggak boleh naruh duit Manusia nggak di. boleh naruh duit di tete. Heeh. Kena Katanya penyakit. Kanker. Berarti dipasukinnya ke kantong. Nah, pasukin ke kantong. Lah. Punya siapa ini jadinya? Pok, Ya? kalau naruh duit nggak boleh di tete. Iya. Kalau naruh si Martin boleh di tete. Si Martin siapa tuh? Ai ai. Oh, ini ada Bu. 25 ya. Jadi 25. Ini 25 tuh. Bu. Kelihatan ya? Bu. 25. 350. Wih, nambahinnya dari mana ini? Itu gocapannya ada 3. Cepeannya 1. Orang susah mah nggak tahu duit. Waduh. Cuma orang kaya yang tahu duit. Ya udah orang kaya mah tahu duit. Iya, makanya orang susah nggak boleh megang duit. Terus? Nih kalau orang susah megang duit, kebuang tuh duit. Oh kebuang. Soalnya orang susah. Oh iya. Kalau orang kaya megang duit, masuk kantong. Nah, udah. Lah, jadi itu duit. Gua mau nanya ya. Ini jangan diapa-apain duit gua. Ye. Dibongkar-bongkar itu. Ibu, ibu, masa duit dikantongin? Deh. Iya. Ye, ye. Bacot lu sama berdua. Iya, kenapa itu anak bego? Inem, Iya, ibu. Iya, di sini kerjanya ngapain Inem? Saya nyapu-nyapu. Nyapu. Heeh. Lah ini rumah gua bala ya. Ini mana, Bu? Ini Ini apa emang? lantai. Lantai. Iya. Waduh, Kenapa? Pak Jali, ini orang kaya matanya kotok ya. Lagi Oh, mana lagi di mata- kenapa? Itu siapa lagi papo-papo aja? Orang kaya sih. Oi, Lagi papo-papo melulu ih. Di, bangun sakit. Di. Segini badan habis. Iya tuh pinggangnya Masya sampai tampak Allah. begitu sih. Aduh, aduh. Ini kebanyakan infusan. Hei Inem, Iya, ih, gua mau cabut ini, gua mau cabut. Mau cabut. Ini rambut apa ini begini? Heh, heh, pembantu nggak ada yang rambut begini nih. Nggak ada pembantu rambut begini. Masa majikan begini biasa aja majikan. Kenapa pembantu lu bergaya amat? Atuh sekarang mah Bu, majikan sama pembantu, tinggian pembantu. Apanya tingginya? Derajatnya. Dari mana lu? Siapa yang ngajarin begitu? Atuh contohnya sekarang ibu orang kaya, Heeh, saya orang miskin. iya. Nah ini ibu rambutnya begini, lah Iya. saya orang rambutnya hijau. Lah kenapa hijau? Lah kan derajatnya Bu. Emang naik derajat tuh kudu hijau. Iya. Jadi apa? Apa sih papo-papo? Gue gedek sama dia tuh. Ini rumah gua belum dilapin. Mana rumah? Mobil gua belum dilapin. Mana mobil? Ya ini. Ini kere. Kere meleno, kere. Seumpama ini. Oh, seumpama. Iya. Nih ngomong-ngomong laki gua kemana ini? Lah, Bu, Ah, kenapa? kayaknya tadi Bapak Ngasih duit ke tukang kopi. Ngasih duit ke tukang kopi. Iya, saya ngeliat sama mata saya sendiri. Kodok. Iya, Pak. Ini Apa, si Pak? Inem ngomong katanya bapak ngasih duit ke tukang kopi. Kapan lihatnya, Nem? Ya tadi Pak, saya ngeliat kita gini. Nih, Nyonya. Iya, iya. Beres ini. Siapa itu nyonya-nyonya? Ini ada apa? Si Inem. Iya, kenapa, Bu? Kita buat apa punya pembantu kalau rumah kita kotor begini? Emang dari Waduh. tadi gawenya apaan itu? Lah apaan dari tadi joget-joget? Sayang, sayang, apaan sayang-sayang? Iya, Pak. Kita tuh malu kita nih anak orang kaya. Orang kaya kita. Atuh, Kita Bapak yang orang kaya. Kaya. Nah, saya Iya. bukan orang Tapi kaya. Inem kayak gitu gimana gaweannya? Gawean. Aduh, pekerjaannya kayak begitu. Udah saya sapuin semuanya udah beres. Beres apaan nih? Tuh, koran nih. Bekas Ini apa ini bekas- koran nih? Koran. Bekas meledak-meledak tadi. Mana yang meledak? Oh, Bang Dedi dong ya Bang Dedi ya. Wadah. Pusing. Pak, Ah, iya, ini Bu. ngomong-ngomong kita punya rumah segede ini. Iya, Bu. Ini centeng sama mandor kemana? Itu begitu. Lelaki makanya, gue Bu. tinggi amat ya. Pak Centeng izin, Bu. Ini dia ngomongnya kan izin, Bu. Katanya istrinya lahiran. Izin Oh. 1 minggu. Iya. Tiba-tiba gini hari belum nyampe. Iya. Kerjaan bapak banyak banget di sono nggak ada yang kepegang. Coba lihat di luar siapa yang Oh, assalamualaikum. coba itu, Nam. Coba dilihat sebentar. Apa ya itu ya? Lam. Non wau ha lam lam manja iya. Manja Siapa, iya. Ngaji itu mah. Manja iya. Manja iya. Siap, komandan. Apa kabar? Siapa, Nam? Hei, kemiri. Nih, Siapa Inem? ono biasa yang udah perek, yang melanggar hukum. Apaan melanggar hukum? Ono ngomong sama seminggu, totonya udah setahun. Kagak datang. Suruh kemasukan. Oh, kemasukan, kesurupan sekalian. Hai, kemasukan. Kemiri, kemiri. Siapa, Nam? Centeng, mandor? Centeng apa mandor, Pak? Dah, Ceng. Ya, Teng. Gimana? Sampai saya. Aduh, mandor. Ini ngomong-ngomong centeng baru datang. Kabarnya seminggu katanya cuti. Ini hari baru nyampe. Emang ada apa? Juragan, Iya. sebelumnya saya minta maaf sama Juragan. Iya. Telatnya saya datang ke rumah Juragan emang kebenaran. Di kampung saya lagi musim kondangan Juragan. Oh gitu, Teng. Gila, gua ngomong sama Juragan gua dangak. Tinggi jasa. Iya, terus Tahu nih centeng nih. Coba. gimana centeng? Kabar? Kan? Iya. Ini selama saya tinggal gimana? Keadaan aman ini? Ya sebenarnya sih rada-rada repot sedikit. Nggak ada Oh, centeng, repot. nggak ada mandor. Tapi ya alhamdulillah semuanya udah kita atasi. Aman lah, aman. Aman yang jelas. Ini rumahnya tadi saya lihat lagi recet-recet aja nih. Iya Masih sebenarnya gitu. Ya tahu sendirilah kita namanya punya pembantu kayak gitu. Wajar sedikit lah kalau ada recet. Oh, ya Gitu. namanya pembantu stres kan. Begini centeng mandor. Rencana kita hari ini minta tolong diantar. Oh, Iya. kita antar. Kita mau belanja ini soalnya Iya. perabotan semua bumbu dapur sudah habis. Ya, saya jadinya mau ke pasar. Ke pasar. Iya, Jadi minta stok tolong barang sama semua ibu habis. minta diantar. Inem, ambil duit. Di kolong. Minta diantar. Minta dikawal sama centeng sama mandor. Tenang kan? Iya. Selama masih ada tengdor urusannya aman. Aman ya bang. Alhamdulillah. Atau percuma dong kita bayar centeng mahal-mahal sama mandor. Aduh. Enam. Iya. Duit udah diambil. Ayo. Ini sekarang kita mau pada ke pasar. Iya. Centeng sama Ngomong- mandor iringin dari belakang. Enggak ngopi dulu mandor? Saya ikutin. Enggak usah. Ayo, ayo. Saya ikutin. Ayo. Iya, iya. Ayo, Inem. Yuk. Silakan. Hei. Ini kita tiba datang di rumah juragan kita. Kita dapat tugas untuk kawal kita punya juragan. Kar, hari ini kita kawal kita punya juragan. Ayo. Buat Bapak Haji Ali. Bos Vicky. Ada kali Bos Vicky. Saya tarik putus talinya. Ayo anak-anak. Kemari, kemari, kemari. Saya tarik putus talinya. Woi, woi. Saya cari yang baik hati budinya. Simpan. Bapak dicerai, tangkai ladanya. Sejauh, ya, ayo. Sedang diturut, sedang disayang. Sampai di mana saya kawal saya punya. Jangan sampai malah jadi. Diturut sedang disayang. Bercerai muda, apa Ada manusia berkelebat. Udah pasti bagian kita. Ayo jalan pelan-pelan anak-anak. Ayo. Satu dua si kuda lari. Ada orang berempat untuk mengintil juragan kita. Ayo kita kawal. Ayo. Tidaklah sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama abang seorang. Ayo ini. Surabaya berupa-rupa. Kalau sapu tangan jatuh di lumpur. Kalau suruh lupa saya tak bisa lupa. Suruh lupa tak bisa lupa. Lupa sebentar Bapak Jali di waktu tidur. Air asal kapas menjadi benar. Kalau benang dikenut menjadi kain. Kalau sudah dilepas memang saya jangan dikenal. Sudah dilepas jangan dikenal. Sudah jadi milik yang lain. Siapa itu penjahit kayaknya? Penjahit. Tadi siapa itu Bu ya? Oh, itu orang Waduh. jelek-jelek amat ya. Tapi jangan takut, kita ada keteng. Kumis kumis apa? Kenapa? Tadi Teng, kita ada yang ngikutin dari belakang itu megang-megang ibu. Itu saya. Oh, Pak Bang- Celenteng. Bapak Centeng. Oh, mandor. Oh, Pak Mandor ya. Oh, Iya, Iya, udah tenang. Kita udah sampai pasar. Ya, Ayo terus kita cari dah. Kita pilih-pilih aja. boleh. Boleh. Ada saya di belakang. Belakang. Oh iya, dari tadi saya pengen ngos-ngosan. Sama saya nggak ngos-ngosan. Ayo, ayo, Mandor dulu Anda silakan. Kalau ada bapak, nanti hubungi 3 kali. Oh, datang. Tenang aja. Oh, datang. Udah tenang aja. Ya udah, Saya aman. ya udah, udah. Ngopi dulu. Ngopi, ngopi, ngopi. Centeng Mandor tidak ngopi aja dulu. Iya. Yang atuh ke sini, yang atuh ke sono. Ayo Bu kita cari-cari lah yang ada. Ada wanita berdiri di tengah kegelapan malam. Wai, wai. Hei. Iya, Bang. Siapa punya nama? Saya Sudagar Ali Jaya. Oh, Sudagar Ali Jaya. Betul. Dari mana mau kemana? Ini rencana saya mau belanja. Mau belanja? Mau belanja sama bini saya. Ah, udah pasti bawa uang. Wah, anak-anak kan? Wah, arpan. Tenang, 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 teman. Begini, Iya. Juragan. Saya. Memang perbatasan antara utara dan barat. Simpang perapatan saya punya perbuatan. Iya. Bila mana juragan mau lewat, uangnya tinggal, orangnya pulang. Oh, jadi kalau saya lewat, saya harus tinggalin duit. Ah, jelas. Kalau bisa, jangan. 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 Ya. Kasihan kadang ada lagi kita. Ini juragan. Betul. Ini siapa? Kita. Waduh, demplon. Kenapa? Kagak, hidungnya melesek. Lah, ngapain hidung melesek? Bener, majikannya kita matiin. Juragannya, bininya bawa ke hutan. Waduh, kemana Mana, mana ini? Serain uang kalau nggak mampus. Jangan, Bang. Kalau bisa jangan. Jangan. Iya. Ayo, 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 ayo. Siapa bilang tidak bisa ya? Ada satu saya. Belajar perahu maju, sampai ke Surabaya. Berpakaian dengan baju. Jangan lupa kepada saya. Kenapa? Hah? Masih kurang keras? Ayo anak-anak, ajar, siksa. Baiklah. Gua belum apa-apa. Dadah. Bener, lu jangan nggak ada makanan apa? Gua takut panggung yang kejeblos. Sial nih anak, dia nggak ada makan gue ngeri. Ini kawan juragan. Ada. Bukan, ini pada belepotan ini. Mau ngerampok. Waduh. Hei! Cepetan minggir. Siapa sobat punya nama mengganggu gua punya perbuatan? Keras amat ini. Ah, jelas. Oh, sobat menanya saya siapa? Nih mandor rondeng dari Bekasi kagak ada duanya pengen tahu. Oh, Mat Rondeng. Kenapa? Siapa itu orang yang gua injak-injak? Sobat menanya lagi. Oh, jelas. Itu juragan Mat Rondeng, pengen tahu. Oh, jadi yang gua injak-injak, yang gua banting-banting lu punya majikan. Mat Rondeng. Kenapa, Bang? Menjadi seorang keamanan. Udah pas. Mundur 200 pal kalau kagak mau mampus di depan gua rem jadat. Mundur. Setan. Gua kepalang tanggung, gua sebagai keamanan tanggung jawab gua terhadap gua punya juragan, pengen tahu. Tanggung jawab? Asal lu tahu. Kenapa, Bang? Yang namanya keamanan bakal mati nyender di babale, asal lu tahu. Gua bilang mundur. Sembarangan, sobat. Kenapa? Sobat? Ah. Gua mau tahu siapa lu punya nama. Oh, sahabat bertanya kepada gua. Ah, Bongkar dan kawan-kawan asal lu tahu. Si Bongkar. Ya. Dibilang preman pasar. Oh, jelas. Waduh. Nggak ada duanya gua. Bongkar. Kenapa? Ini hari lu minggir di hadapan Mat Rondeng, pengen tahu. Mat Rondeng. Kenapa, Bang? Seorang Bongkar kalau belum hasil mundur gua malu. Jauh ke belakang. Udah pasti deket ke depan, lu lebih baik lu beracak jadi air hancur jadi debu. Lu mundur kalau lu besok pengen ngelihat matahari. Iya. Sobat. Kenapa? Hari ini lu tobat, lebih baik lu kembali lagi ke masyarakat. Waduh. Apa mungkin lu bekerja sama gua? Kebenaran juragan gua lagi nyari tukang rumput. Buset. Mau lu? Jagoan suruh macul. Rem jadah nih anak. Mat Rondeng. Kenapa, Bang? Nih hari kelapa hijau tujuk belantik udah dan menurut jalan. Maksud lu? Nih hari keamanan mati jago. Wes. Mengeluarin golok. Tahuan dia sama makanan mas ya. Asal makanan dia keluar lagi nyemotin jadah. Sobat! Kenapa? Mundur! Mundur! Dari hadapan si Bundar lu tahu. Waduh, gua disuruh mundur. Iya. Bundar, ada apa? Pantangan gua mundur. Oh, apalagi gua. Gua orang mental baja, bukan mental tempe lu tahu. Lebih baik sekarang lu yang mundur. Hasil di simak perapatan kita bagi rata lu tahu. Gua digaji per bulan sama juragan gua. Maksud lu? Anak gua, bini gua menikmati juragan apa sama gaji gua, pengen tahu. Iya. Lu mengajarin gua seperti itu. Minggir. Lu minggir. Gua minggir. Tetap gua bertahan. Tetap. Thank you. Buat panitia tolong bawakan air ke atas panggung. Woi, ayo anak-anak, jaga. Awas. Lawan, lawan, lawan. Sampean wani karo aku rai. Ya wani. Ampuranu. Wayang mana? Wayang mana? Wayang mana? Hati-hati, Sakuru Sel aja mengganggu. Sampean wani karo aku. Ya wani. Hati-hati. Manik raja tutup sari balik raja cabang baik. Ingkang bumi jagat pewayangan. Sampean wani karo aku. Ya wani. Lawan, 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 lawan. Si Madada. Ingkang bumi jagat pewayangan. Hati-hati rai. Sampean wani lawan aku. Ya wani. Hati-hati, hati-hati. Manik rasa. Bapak Jali. China eueuh. China eueuh. BAKB di luhur panggung. Sampean wani karo aku. Ya wani. Ampuranun ampura. Bapak Jali. Hidup Lenong PBB. Lenong Sanggar si Jampang, Bang Amir. Sanggar si Jampang. Iya buat panitia tolong bawa air. Oh ya udah makasih. Sukron kasiron buat panitia. Hati-hati rai, hati-hati. Bacaan ikuti dirimu sendiri. Warga Semanan. Hati-hati. Lawan Jaya. Hai. Jangan bilang ampiun. Coba dari tadi lo kalau lu kasih, nggak bakalan kayak begini loh. Remjada. Anak-anak, kita tinggalin. Jangan teriak, ayo. Wey, hey, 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 hey. Ini anak hidung udah pesek, lewer, dadah. Setan. Diam. Udah Bu, sekarang begini aja Bu. Biar gak apa-apa kita gak jadi belanja gak apa-apa. Yang penting nyawa kita selamat. Gampang mah. Gak tahu ini mandor sama centeng kita kemana ini. Ya udah kita pulang aja Bu ya. Ayo, ayo, ayo. Ayo Neng, ayo pulang, kita pulang, pulang, pulang. Yuk, yuk. Sebutan cabang Bungin tempat tinggal. Ingatan si Balok bekerja menjadi seorang keamanan juragan balik pegang kawasan di daerah Bandung. Baik ini hari sebelum Balok tengok pekerjaan lemparkan tangan kir pendapat bagaimana mestinya. suatu apa. Baik nani tengok balok punya kerja. Sang bangga sang bangga. Kenapa? Gak mau timbul, makanya pelan-pelan aja. Sang ikan gak mau timbul, sang ikan sang ikan. Kenapa gak mau timbul, sang ikan sang ikan. Kenapa gak mau timbul, makanya Sang gigi Panitia, piringnya mana ini? Piring. Oh, wah, wah. Astaga, Iya. Dari siapa namanya? Namanya? Hah? Gocap lagi inget gua. Pak, gocap lagi baru inget. Bapak Haji Ali. Biar berkah panjang umur. Alhamdulillah. Minta lagu. Iya, minta lagu. Hah? Kumpulin. Coy. Bang Haji Ali minta lagu. Lu bisa gak? Yang ngeband. Ngeband. Iya. Kumpulin. Dol, enak dol. Ah, Enak. enak. Ya, Coba gue cobain. dari Cingamir. A. Ada H E H I I. A U. Yang belum dikiken. Ini loh, setan. Yang dewa judi. Nih. Gua mati gocap, eh. Gua gocap mana? Bapak, 4 juta 50.000. Hah? Yang mana? Tadi gua naruh di sini. Mana gocap-gocap? Setan, sini lo. Haji Ali kan ngasih gocap. Haji Ali, Gua taruh situ. taruh situ. Kagak ada. Ya gua mana tahu dol. Sekarang begini. Perkara duit. Gampang. Pak Haji Ali minta lagu. Haji Ali minta lagu. Minta yang lama. Apa tuh? Yang begini. Paham kan? Oh, yang begini. Alam Badukun. Karena ngepen dia mah sama alam. Oke? Gue jadi alam, lu jadi dukun karena lu pakai peci. Oke. Lu pakai peci, tolol. Lu begini. Iya. Dukun. Iya. Ya, kitanya lu dukun ceritanya. Oke. Kali ini. Kalau dukun bawa air dol ya. Hah? Kudu ada air ya. Ceritanya. Ayo. Bismillah. Buat Pak Jali. Dukun ke mana? Nih gua bawa air Buset, dol. dukun banyak amat bawa air. Sialan lu dol. Ayo. Ada Bang Martin. Ayo. Al Adam Badukun. Serem amat. Sedang ngobatin pasiennya. Konon kabarnya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas pasien lalu disembur. Bego, ceritanya. Bego lu. Kayak lip sync di TV. Yang makan sembur cuma beneran, PA. Lu gantian dah. Iya dah. Lu jadi dukun, lu jadi alam, jadi dukun. Iya dah. Iya dah. Gua nih dol. Gua. Iya lu. Ayo PA. Ayo. Lu pajar gorengan gua tabokin. Ayo. Ayo tolol. Aduh. Beneran dia tolol. Ayo dah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasien. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ah, lo nggak tanggal? Kayaknya besok kosong dah. Besok? Oh iya bener. Oh tanggal 17. Ya kosong bang. Kosong. lagi syuting sama Haji Ali, ceritanya di dukun. Lu jadi alam. Gitu. Iya. Iya dah. Gua dukun nih. Iya dah. Dukun gendol. Iya dah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu. Ya ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kamu kok ngapa jadi pada begini sih? Allahu Akbar. Lu kayak gua. Nih, tolol lu. Gua lupa Doli. Dengerin. Seperti bang bangku aja. Ribet banget. Lah ngapa? Seperti bang bangku aja lu. Woi, PA, ya. Sini lu. Bego. Ini kayak gua, tolol. Orang lagi nyanyi dipanggil nengok bae. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon kabarnya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas putih lalu pasien disembur. Mandi lu, mandi dulu. Udah hafal kan lu? Udah hafal kan? Gua udah hafal, Dol. Apa ini gua udah hafal? Sambil komat kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Gitu ya. Segelas air putih, gitu kan. Yang kata pasien langsung disembur gitu kan. Oke. Intinya pasien langsung disembur, biar gitu. Oh iya. Ayo, ayo. Lalu pasien disembur. Di situ kan, ya, ya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih pas. Nomor handphone lu hilang. Ya ilah ilah. Martin terus buat tabokin Martin lu. Kosong yang goceng aja tuh. Ah, coba kayak gimana sih? Tolol. Ada Mbak Dukun sedang ngobelin pas. Apaan? Ngobelin? Salah. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon kabarnya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun. Lu nggak perlu tabokin lu. Jam mantra dengan segelas putih lalu pasien disembur. Susu tolol ini mah. Lu apal setan. Ini satu lagi. Oke. Langit, Doli. Lu nunjuknya mana? Iya. Kalau ini mah oke. Iya. Laki alam belum pulang rumah Mbak Dukun. Lu apa sih? Apaan Doli? Udah dong. Alam belum, alam. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Gitu dong. Kerja yang bener dah. Anjing lu. Ya, namanya juga nggak ada orang PA. Ya, kita namanya usaha, kerja di rumah juragan. Saya orang kaya, orang terpandang di wilayah Bandung. Kita gaji sebulan 500.000, kita mau minta naik, nggak enak nama sesepuh masyarakat. Beliau adalah orang yang terpandang di wilayah Bandung. Baik, sambil nunggu juragan saya ingin nyanyi. Spesial buat Bapak Jali. Ayo. Ya, saya pengen kawin. Ya, spesial buat Bang Haji Ali, Bang Kobra yang punya komunitas pedagang hajatan. Saya coba kali ini sambil nunggu juragan saya nyanyi. Yo! Buat Bang Indra, Bang Haji Amir. Pilih aja. Oh oh emak. Pilih aja buat saya yang mana boleh aja, biarin perawan atau jande yang tinggi, yang pendek, yang kurus, yang gembrot, biarin asal aja kagak bertinggi. Sayang saya, sayangnya babe, lekasan dong buruan mah, bawain lamarin tandanya. Aye takut Bang Haji Ali, aye selempang kelamaan diserobot orang. Kena. Apaan itu? Itu apa? Itu apa itu? Oh. Kok lembek? Hah? Kok lembek? Belum bangun. Oh, belum bangun. Belum bangun. Emang siapa itu? Rohman. Si Rohman. Rohman. Orangnya ganteng nggak? Ah, orangnya? Iya. Hitam, tinggi, terus berkumis. Atau boleh kenalin sama saya? Mau. Mau. Apa? Apa gua dibuka itunya? Tuh, Rohman tuh makan. Lah kata gue si Rohman beneran. Rohman, ya kan? Itu mah mukanya Rohman. Apaan? Ih, itu mah apaan itu mah? Ganggu aja. Ngapain? Orang lagi nyanyi-nyanyi, ente digorok-gorok aja. Ente. Nore. Anak kote. Oi, iya. Anak linting. Anak linting Oh, jadi begitu. Iya. Iya. Kemiri. Sehat nyonya. Ngomong-ngomong itu kenapa? Makanya gaul dong. Itu apa Jaya? Kenapa ini Jaya? Ini si Gigi kenapa? Buset. Siapa? Siapa namanya? Onggar. Oh ya, si Tonggar. Gigi lagi. Itu kerjaan udah beres. Alhamdulillah. Sudah saya rapiin. Oh, rapi, disapu, dipel. Piring bersih. Iya, dipel. Gerobak bersih. Iya, dicuci. Kulkas bersih. Dilap. Jual. Astagfirullahaladzim. Lagi punya duit, rungkat. Aduh, saya itu kan punya saya. Kenapa dijualin? Yang punya juragan? Lah, punya saya. Katanya nah, kalau saya. suami saya pulang gimana? Hati bang juragan. Emang berani loh. Wah. Kalau orang ngomong dibulak dibalik. Buset nih. Kebon. Bolak-balik. Heh, kenal nasi putih aja di rumah gua. Iya, di rumah gua nasi hijau. Terus aja terus tuh bacot sampai panjang begitu, begitu. Yang dari sononya. Dari sononya ting bating salalana amit amit. Malu Haji Ali. Mana Bapak Haji Ali? No. Nih Bapak Haji bawa kemana kayak nih Bapak Haji? Bentar dulu, gue lagi mikirin duit gue 50.000 mana sih? Tin. Nat, gue gamparin duit gue 50.000 lo. No, si Nat pulang. Udah naik ojek dia. HP gue mana? Buset pulang. Dulu, HP. Nat. Nat, duit gue tuh ke bawah. 50.000, woi. Mulai gocap lagi. Itu mah sendal gue. Ajis. Mama. Ya. Ini ngomong-ngomong bapak udah pulang. Dari tadi saya bilang ngeliat bapak. Ya. Orang mah pikir. Ini saya udah kurus kering begini. Kurus kering dari mana? Lah pugu. Coba. Hah? Nya dari mana coba itu? Itu kan gemuk. Sehat. Emang lu gemuk ngeliat? Itu kurus dari mana? Coba di dalam lihat bapak udah pulang belum? Coba. Ini punya si Pak. Pak. Lihat. Pak. Juragan. Udah. Nggak ada kemana ya? Ya makanya dilihat mobilnya ada nggak di depan? Dan, ada mobilnya no yang hijau. Ada. Masa iya mobil hijau? Tuh, suami saya mah ganteng. Aduh, nggak ada duanya suami saya mah. Papa. Nah, ilah ilah. Papa. Masa tadi mama mau di Mau di Iya. Gua cabut gigi lu. Nama dia no. Lu mau cabut gigi gua. Buset 17 jahitan. Tuh kan dia berani kan nampar bapak. Lu kalau mau nampar jangan sebelah sini. Yang mana? Dari sore gua udah ngerasain sakit gigi. Gak ada. Pak, emang ini nemu di mana pembantu kayak begini? Gua kasihan. Di pasar lagi mintain salaran kagak ada yang ngasih-ngasih. Oh, jadi bapak bawa pulang. Mintain salaran kagak ada yang ngasih, mendingan lu ikut kerja sama gua. Oh, jadi bapak bawa pulang cuci rendam rinso jadi bebangusannya ya? Tidak hari ini yang begini. Sekarang nyelongcong. Nah, mama diapain sama dia mama? Mama mau di Dol itu bagian gua jangan. Tuh kan dia kan nyelongcong tuh. Susah dari yang begini mana kepada jasa kemlemplon ini. Emang. Tuh lihat giginya udah nyengir aja. Agak tadi mah kayak tiktokan aja. Di TV-TV begitu yang ada lagi rame begini tuh. Lagi begitu tuh. Yang lagi rame sampai begini, yang di TikTok tuh yang begitu. Ya digoyang rumah. Lu mau bikin laki gua darah tinggi. Yang tiktokan tadi kita. Tiktokan, yang begitu tuh. Coba omelin. Ada yang modal gua udah gede, Doli nggak dapetin yang begini. Terus susah. Boleh perebut gua mah. Sama jawara. Sama jawara? Bukan. Sama apaan? Sama anjing. Coba itu. Anjing. Juara Bapak seolah-olah. Lu jangan nyelongcong sama gua, Doli. Ya kan cerita tiktokan kayak orang-orang itu. Biar begini juga gua orang terpandang daerah Bandung. Orang terpandang di Bandung? Kawan gua banyak. Oh banyak kawan. Ada Bang RT Amir. Bang RT Amir. Ada Bang Fahmi. Bang Fahmi. Bang Haji Bob. Bang Haji Bob. Ada ya semuanya? Ada. Terutama Bang Haji Ali tuh. Bang Haji Ali. Kawan gua orang Cengkareng. Oh, orang kita. YouTuber Ali Bewok. Oh, jangan lupa di subscribe, like and comment, subscribe, tonton di. Wih. Masa pengen dipersen dia sama Bapak Haji. Haji gua lagi mah deh. Coba. Pak, Subrek, nih, subrek, sekarang begini. subscribe. Oh. Jangan ngeladenin orang gila. Yo. Nih kan anak kita kemana ini? Ah, iya. Pikirin anak kita. Keluar ngelamun, ke dalam ngelamun itu coba kenapa ada itu? Apa tuh anak ya? Coba panggil mah. Coba saya lihat. Saya manggil. Oh iya dah. La ilaha illallah. Tuh lihat tuh punya pembantu tuh boleh pilihan bapak tuh begitu. Udah biarin biar pakai joget juga rajin kerjaannya. Apa ya rajin tuh lihat rumah kita udah kayak begituan. Yang belum dicicip, yang belum dicicip, yang belum dicicip. Woi! Aduh lu mah anak gua kenapa lu yang digemblok? Salah. Aduh salah. Masuk lagi. Ulang kaji. Oh bahaya. Anak gua yang digemblok sama dia. Aduh. Yang film Rinaldi. Bapak aku putar malam ini. Endra. Astagfirullahaladzim. Boleh. Itu kan gantian. Anak gua boleh kepengen lu tuh. Ini Boleh anak kepengen. boleh kepengen ini masa Allah toh. Ini anak boleh kepengen. Boleh kepengen. Tuh dia mah sopan gak kayak lu. Sopan dia mah. Emang lu? Sama Mamang dong, sama Mamang. Jangan. Ntar rabies. Sama Mamang. Balik tolol. Ini boleh kepengen. Mukanya kayak Petruk. Rip, naik rip. Wow, anak gua mah paling ganteng, hidungnya juga mancung. Nggak kayak lu gigi yang mancung. Tuh, bapak lu nyari tuh. Ngomong bapak lu. Saya Pak. Hendra. Ya. Hendra kan anak bapak. Bapak kan orang terpandang daerah Bandung. Kekuasaan bapak banyak. Daerah Bandung. Orang siapa yang nggak kenal bapak? Saya percaya bapak di sini jadi tokoh Makanya masyarakat. Hendra kudu jaga nama baik bapak. Jangan males-malesan. Sekolah yang rajin. Ngaji yang rajin. Biar jadi orang berguna. Tuh, denger toh. Kalau bukannya lu siapa lagi? Ini orang tua kan makin lama makin tua. Udah bau tanah nggak lama lagi juga. Gerindra. Jelek-jelek juga. Biar kata jelek-jelek orang tua lu tuh. Pak, nih sekarang begini. Bapak kan punya centeng. Centeng belum dateng. Punya pegawai satu lelet banget. Iya. Ini udah tanggal 17, dikit lagi tanggal 1. Oh, gaji mah kurang goceng mana? Oh, giraan centeng aja. Waalaikumsalam. Salam. Hey. Woi, kelewat. Woi, tonggar, kelewat tonggar. Iya. Orang segede kebo malah dilewatin. Waduh, sopan lu gitu, Gak. Sopan dia mah. Pak tuh ngomong tuh Pak Centeng. Iya. Waduh, Teng. Ini begini, Teng. Bagaimana juragan? Lu janji seminggu, Ya. ini udah 2 minggu baru datang. Betul. Masalahnya gudang yang ada di daerah Bandung, daerah selatan, kagak ada yang meriksa. Ya, mohon maaf Kagak sebelumnya ada yang juragan. Karena lagi musim kondangan, jadi saya terlambat datang ke rumah tangga juragan. Untung lu datang nih tanggal segini, kalau tanggal 1 lu udah pecat. Waduh, jangan juragan. Terus gimana juragan? Udah begini aja. Lu periksa Gudang. gudang yang ada di Bandung Selatan, abis itu lu ke pasar Semanan. Oh, jadi Iya. saya periksa yang ada di Bandung Selatan, lalu ke pasar Semanan. Iya. Lu nyari dah apa kek. Lu bilang nama gua. Iya. Balik. Gitu. Yaudah, kalau begitu saya berangkat juragan. Iya. Saya cek dulu. Ya. Ya, silakan. siap. Terus ini entong gimana, Pak? Entong biar dia istirahat, dia belajar di dalam. Oh gitu. Iya. Saya gimana juragan? Boleh. Ya. Lu bersihin kebun di belakang. Kebun di belakang. Lu lihat tuh balak lo. Ya. Sama ayam jago gua lu rawatin. Siap, juragan. Ya. Iya. Ya Pak, Hendra mau ke dalam Tong lu dulu. belajar. Ya Tong, udah. dalam. Belajar. Iya dah. Ya udah belajar lagi ya, Tong. Pak. Terus kita ini gimana? Ibunya, Ya. ini anak udah belajar. Si Doli sengaja gua suruh ke belakang. Terus? Tantenya gua suruh ini. Kita endohoy. Wah ilah. Endohoy. Kan tadi udah saya bagi tadi. Melonan belum kenyang. Nah ilah. Yaudah yuk kita lihat sini. Anak-anak. Nah, rencana. Enak tidur. Gua mau numpang bertanya dulu. Apa benar ini rumahnya Bang Bale? Iya. Bang Bale? Yang tokoh masyarakat bener? Ini begini. Sekarang lu gasir rumah tangganya. Ayo, gua mau tunjukin. Buka kembang lu, ayo. Siapa saudara punya nama? Oh, lu pengen tahu gua? Gua sebenarnya sahabat si Bale. Wah. Ada tamu Lu juragan. orang lain nggak punya urusan. Tamu. Tanpa ngetok pintu tahu-tahu masuk ke dalam juragan. Wah, iya. Gua si Bundar sama kawan-kawan. Si Bundar? Iya. Sama kawan-kawan? Ada apa datang kemari? Sebenarnya gua mau ndoja lu. Iya. Bagaimana sepak terjang lu? Wah, namanya lu duduk jadi seorang keamanan. Ya. Sebenarnya gua ada perlu nih sama Bang Bale. Oh, jadi ada perlu sama juragan gua? Tuh gua ngomong dulu sama Bang Bale. Wah. Bang. Saya sampai si Bundar. Bundar, bekas kawan gua. Kawan gua rupanya yang datang ini. Anak-anak, tuh. Bang Bale. Oh iya, bedat. Kawan gua. Waduh. Ngomong-ngomong punya omong hebat ini abang, rumah abang udah di atap ini. Ya alhamdulillah dar usaha kerja keras. Woi, ya kerja keras. Kerja keras gua. Usaha. Bang, ingat sama kita berempat. Si Badat, si Jambrong, si Bunder, sama si Bongkar sedang ngeblangsak. Maksud tujuan lo datang kemari ngomong ngeblangsak ada apa? Abang tahu sendiri. Dulu perjuangan kita merampok berempat. Oh, iya. Dulu. Setelah itu, abang ambil hak hasil rampokan abang. Biarin saya di sektor bertiga remjadah. Buset, gua di sektor dia enak-enakan. Iya. Sebenarnya begini, Bundar. Bagaimana? Waktu itu kita merampok. Benar. Diuber sama yang berwajib. Benar. Gua lompat, lu ketangkep sama yang Nah, itu. Kadanan abang kayak orang-orang. Ya. Nih kirim, nih besuk. Ini mah kagak sama sekali. Bundar. Iya. Lu jangan curiga gua kaya karena hasil boleh ngerampok. Benar. Hasil boleh ngerampok kagak ke bawah sama gua ketinggalan. Woi. Abang bicaranya sama saya. Yang bodohnya abang ajarin. Yang penternya abang ajarin juga. Itu benar. Iya. Lu tahu. Abang jangan berdusta sama saya. Begitu tuh hasil rampokan gua mau bawa. Iya. Kadar gua ditembak, gua lompat. Woi. Ketinggalan. Ini mau gua hasil kerja keras boleh dagang cabe. Hebat abang cabe kebeli rumah gedong. Iya. Ini singkat cerita aja, Bang. Maksud lu? Saya mau minta jatah hak kita berempat. Iya, bertiga nih sama anak-anak. Kagak bisa, Bundar. Maksudnya? Kagak ada jatah lu di sini. Wah. Ini hasil duit keringat gua, hasil halal. Abang dulu berjanji. Iya. Setelah gua hasil, der, ini baru kita datangin rumah tangga gua. Iya. Itu bener gua janji. Membalikan Kalau gua udah fakta. sukses, jadi orang kaya, Iya. gua bakal bantu lu. Woi, woi, Bener woi. gua janji. Tapi bantunya dari soal apa? Lu kerja sama gua. Buset. Bang. Ya. Enak, enak. Udah lu tinggalin kehidupan lu kayak begitu, lu kerja sama gua ya. Waduh. Pantang buat si Bunder, Bang. Ludah yang udah jatuh, saya keruk kembali. Iya. Nih sekarang saya ikut abang. Besok sore saya bakal ditangkap sama yang berwajib. Buat apa itu semua? Gua katain. Iya. Itu jelas bener. Setiap perbuatan ini kagak bener udah pada pasti dapat hasilnya. Wah, iya. Tanggung jawab. Udah serahin sekarang saya bilang. Kagak bisa. Tetap bertahan. Tetap gua bertahan. Centengnya keker nih anak. Iya. Iya. Mendingan lu pulang. Siapa yang pulang? Lu. Oh, pantangan buat saya kalau pulang kalau belum hasil. Jangan kan lu bertiga. Si Bongkar datang kemari bakal gua adep. Woi, menantang. Sebelum melawan si Bongkar nih jatuhin dulu si Bunder. Dah, mendingan lu pulang. Siapa yang pulang? Lu. Pantang kalau saya bilang. Dole, lu berantem senjata tajam sarungin dulu tuh. Itu. Udah bang, serahin. Tetap abang mau tahan. Anak buahnya si Bongkar. Kagak ada hisapnya. Juragan jadi tadi anak buahnya Bang Bongkar. Kawan gua. Kawan juragan. Lagi zaman muda. Udah sekarang begini aja. Bagaimana juragan? Gua mau istirahat. Lu jaga pada depan ayo. Ya udah juragan istirahat di dalam biar saya jaga di luar. Tahu bagi tahu. Dari Jakarta lenggang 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 kangkung kangkung dari Cengkareng nasib emang beruntung punya pacar palanya koreng nasib emang beruntung punya pacar palanya koreng. Kagak sangka si Bale sama ceteknya begitu kokar. Gua mau lapor dulu sama Bang Bongkar. Bang Bongkar. Woi. Benar. Benar. Iya, Jamrong. Ah, kabar bagaimana? Ketemu rumah tangannya. Ini begini bang. Iya, bagaimana? Laksana makan. Saya kagak kemakan. Kagak kemakan. Oh, karena pendapat dia lebih bagus daripada anak-anak sama saya. Iya. Dia bilang begini, Bagaimana? jangan kata bundar, congoran lu. Si Bongkar bakal gue matiin. Buset. Mendadak. Ngomong bagaimana? Dia ngomong begitu. Jangan kata congoran lu bertiga. Si Bunder, si Bongkar maju gue bakal matiin. Iya. Mana dia? Bang Jampang muda. Bang Sures. Iya. Begini Bundar. Iya. Jauhnya lu gua suruh ke hadapan. Benar. Mencari rumah tangganya di balai di mana berada. Udah berhasil. Oh, berhasil. Iya. Apa kata dia? Cuman pekelap saya. Ya. Ribut. Ribut. Sama seorang jiwa keamanan. Sama si balainya termasuk. Oh, ada keamanannya. Kagak kemakan saya kagak Kemakan. kembat. Memang si balai bukan timpalan. Bukan timpalan saya. Yang tadinya gua panas. Iya. Sekarang gua mendidih. Menjadi dingin. Mendidih. Woi, iya, Rumahnya dingin. Torek nih anak habis Enggak. makan uduk torek. Bang Sures bawa es. Jadi gua dingin aja. Sekarang bunder antara kawan. Maksudnya? Jangan lama. Antar gua ke rumah tangannya, Balai. Ayo. Oh, ini nggak salah. Rumah tangganya balik kawan si Bongkar. Waduh. Rumahnya gedong. Mobilnya cuman gue bingung ini mobil. Orang-orang parkir tengkurap dia berdiri. Remenja ada orang kaya. Coba, ayo. Lu ketok. Bang Bale. Saya. Wah, remjada. Ini dia centengnya ini. Yang keker. Selamat malam. Malam, Bang. Sobat di rumah tangganya Bale sebagai apa? Oh, abang bertanya terhadap saya? Ah, iya jelas. Boleh dikatakan nih palang dadanya, Bang. Oh, menjadi seorang keamanan. Betul. Siapa sobat punya nama? Si Balok, Bang. Balok? Iya, begini Balok. Sebenarnya gua nggak ada urusan sama bebangusan. Ya. Cuman gua punya urusan sama si Bang Bale. Tolong keluarin Bang Bale, gua mau bicara. Bang, Juragan Bale pesan terhadap saya. Ah, bagaimana? Bila mana dia sedang istirahat tidak boleh diganggu, Bang. Waduh. Begini. Memang antara si Bale dan si Bongkar. Iya, Bang. Emang ada bicara yang penting. Bilang ada si Bongkar sampai. Oh, begitu? Iya. Coba saya sampaikan dulu, Bang. Iya, panggil. Tenang hari ini mah. Hah? Petang-petang hitungan biji ganjil. Si Bale bakal gue mampusin sama gua. Tenang lo. Waduh, Bang. Waduh. Woi, Bongkar. Biar bagaimana Bongkar ya, punya adab sama yang tua. Ada apa dong Bongkar lu datang ke rumah? Saya sampai di rumah tangganya Bang Bale. Nah, begini Bang Bale. Maksud lu? Memang jauhnya saya sampai ke rumah tangganya Bang Bale. Iya. Cuman menanyakan peristiwa yang di daerah Sumatera, abang masih ingat? Jelas gue ingat. Nah, kan enak bener. Ya anak. Ah, begini Bang. Coba abang inget-inget berapa uang yang abang pegang ketika saya lompat dari Sumatera, Bang. Oh. Iya. Lu mau tahu uang yang itu? Jelas. Yang boleh kita ngerampok daerah Sumatera. Oh iya jelas. Ini Bang, ini bener. Bagaimana? Pada keadaan itu, merampoknya kita daerah Sumatera. Iya. Diubar sama polisi. Iya. Terus? Lu ketangkep. Gua lompat. Gua mau nyelamatin harta yang kita rampok. Iya. Tapi ketinggalan. Waduh. Gua ditembakin sama yang berwajib. Begini Bang Bale. Memang rencana kita melihat satu rumah bukannya sehari dua hari untuk pengintaian. Abang punya perjanjian terhadap saya. Kalau memang hasil nggak hasil, gua bakal lompat ke daerah Bandung, lu cari gua kalau gua udah sukses. Nah nyatanya, kalau abang kagak bawa uang lompat ke daerah Bandung, rumah abang nggak bakalan bagus, serem jadah. Cuek, setan mau ngelakak gua dia. Kenapa? Ini gua di daerah Bandung mungkin lagi beruntung. Beruntung. Gua usaha, dagang ke sono kemari. Iya. Akhirnya begini jadi orang kaya. Yang saya bahas bukan masalah rumah, Bang. Rumah adalah gambaran, yang penting abang udah pasti jelas punya uang, abang serahkan uang yang terjadi peristiwa yang ada di Sumatera, Bang. Hasil peristiwa Sumatera udah kagak ada Bongkar. Waduh. Gua bilang ketinggalan dalam hutan. Waduh, bener. Keras giginya. Hancurkan. Waduh, anak gua tolol. Bisanya memanasin doang lu. Makan nggak mau keleh lu. Kenapa? Bongkar, berhubung lu kawan lama gua. Mendingan lu pulang dah. Bayar ongkos sama bini gua. Waduh. Iya. Sembarangan. Kalau punya bacot enteng, orang kaya tuh. Begini Bang Bale. Saya jauh kedatangannya ke rumah tangganya Bang Bale bukannya mau ngemis atau minta-minta. Saya hanya menanyakan yang tragedi di daerah Sumatera kemana uangnya. Hanya itu Bang. Gua udah bilang, uang itu gua nggak tahu kemana arahnya. Waduh. Ketinggalan di hutan. Bang, kenapa peristiwa yang di Sumatera? Saya bawa anak buah ke rumah tangganya abang. Kenapa abang nantangin saya? Kagak takut? Iya. Oh, si Bongkar mau dimampusin. Wah, jadah. Boleh jadi anak buah lu gua gak mau. Nasib rumah tangga gua. Waduh, udah jelas bang. Memang perkara masalah perut yang namanya tinggal di hutan hujan-hujan kepanasan bang. Lapar anak buah abang. Sekarang begini bang. Kasih nggak dikasih, pokoknya serahin duit 60 juta kalau abang keluarga abang nggak mau berantakan. Bongkar. Ya. Ini hari hancur jadi debu ngeracak gak ada air kagak bakal gue serahin tuh. Waduh. Duit gue kepada lu. Bang, kalau abang berkeras masalah uang dari Sumatera. Mohon Udah saya bilang bang, jauhnya saya ke rumah tangganya abang sebelum saya berangkat saya udah hitungan feng shui. Hitungan biji. Nah, Gua mah kagak percaya sama yang begituan. Waduh. Umur mah di tangan Tuhan. Bang, kalau abang nggak kasih, abang bakalan mampus di tangan saya. Tetap kagak bakal gua kasih. Lu mau kagak bakal gua kasih. Tetap. Pak, Pak bangun Pak. Ini nggak tahu bapak lu kenapa ini bisa ini kenapa bisa begini. Pak, Pak bangun Pak. Bapak kenapa tinggalin ibu Pak? Kasihan Pak sama anak kita Pak. Pak Centeng, tolong. Udah, sekarang begini Pak Centeng. Kita bawa aja, kita urusin aja Pak Centeng. Pak, bilang Pak RT, cari Pak RT. Bagaimana ku tidak ini? Pak bangun Pak. Kalau lidi patah, lidi patah. Pak RT, Pak RT tolongin suami saya Pak RT. Pak RT. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semoga amal ibadahnya diterima di sisi neraka. Pak. Sebab lagi hidup mengambil panjer mulu. Pak Centeng. Aduh, tong ini gimana tong? Saya mau bertanya pada Pak Centeng. Iya Hendra. Siapa penyebab kematian orang tua saya Pak Centeng? Penyebab kematian orang tua Pak Hendra. Bang Centeng tahu ciri-cirinya. Oh Pak Centeng tahu ciri-cirinya. Tahu ciri-cirinya. Coba Pak Centeng. Kalau nggak salah itu teman bapak-bapak Hendra yang dulu itu. Coba Pak Centeng jelasin Pak Centeng. Iya. Kenapa bisa suami saya meninggal Pak Centeng? Jadi kita nggak usah lama Pak Centeng. Yaudah sekarang kalau emang Hendra mau cari siapa yang ngebunuh, ayo Bang Centeng. Kita berangkat anterin. Pak Centeng. Bu, Ibu di rumah. izin kita saya mau berangkat. Kamu hati-hati ya Tom. Pak Centeng, nitip anak saya ya. Ya udah ibu ke dalamnya. Ayo Pak Centeng. Ayo. Kalau Aduh sayang, layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh Pak Centeng, biar bagaimana saya tetap rasa sakit hati. Bang Sarul. Layang-layang, aduh sayang, layang-layang, Mengikuti perjalanan kita. Ayo, pelan-pelan. Gua curiga ada yang mengikuti perjalanan kita. Tadi saya perhatiin Bang Aris. Woi, Bang, saya orang curiga ada yang mengikuti kita. Gua bilang ke apa lu? Iya. Gua nggak bunuh bapak moyangnya lu, ambak ke rumahnya lu bakar. Buset, kagak sempat. Kagak sempat. Begini kita bingung. Bingung kita. Waduh, kalau kata orang mati batu gentayangan tuh anak. Ayo dah, tinggalin. Ayo udah, jangan. Ayo. Waduh. Apa lo? Woi, hebat nih anak. Ini tadi centeng yang kear. Jadi ini orangnya Pak Centeng. Ini orangnya. Yang membunuh orang tua saya. Betul, Hendra. Ada apa, Tong? Saya Hendra, Bang. Oh, si Hendra. Ya. Putra daripada si Bale. Bener. Mau apa lu, Tong? Saya datang kemari, saya mau balas dendam terhadap orang tua saya. Oh, mau nuntut balas dendam? Ya. Woi, gua bilang begini, Tong, tulang masih empuk. Kagak pantas kelawan tua bangka. Mendingan sonoh lu ngaji yang pintar. Bang, kenapa? Orang tua saya boleh abang matiin. Iya. Tapi ini anaknya si Hendra, Bang. Nuntut balas kematian orang tua saya. Oh, jadi nuntut balas. Iya. Udah ngaji aja ngaji. Mundur, Hendra. Jangan alang-alangin gua. Jalan. Nggak bisa. Tetap. Ya, ini anak. Emang ini anak ilmunya mah kalah. Siangnya keker, malamnya ibarat ular masih sedang nyelungsupin. Kalahnya sama magiin dia mah nih anak ini. Asal magiin gak kayak ular nyelungsupin dia mah. Torek. Hendra nama lu. Ya benar. Yang tadinya gua gak mampusin bapak moyang lu. Lu juga bakal gua mampusin. Lu pulang dah. Lu jangan ikut campur. Tetap saya nggak bisa. Pulang, Hendra. Nah, ya elah ini anak. Ya. Saya mau pulang asal abang mau ikut dengan saya ke sektor, Bang. Oh, jadi lu mau nangkep mau ke bawah gua ke sektor? Ya, benar. Waduh, cukup sekali, nggak dua kali gua. Nih hari. Kalau lu mau ngelihat matahari besok lu pulang. Lu jangan ikut campur urusan bapak moyang lu. Nggak bisa, Bang. Kenapa? Karena saya anak sebagai orang tua. Oh, lu merasa balas dendam? Iya. Oh, silakan. Kalau memang Thank Bergerak. Tak tembak sampean. Aduh. Udah, bawa aja ke sektor. Woi, tar dulu. Gua jagoan sama golok gua lawan. Masa gua katakan pakai gayung gua. Bongkar dan kawan-kawan, ulah lebih baik menyerahkan diri. Gua bos bengkok nih gua nih. Sabani. Ini polisi jelek amat ini polisi. Waduh. Intel rupanya. Polisi kena manis ini. Udah Pak Polisi, mending kita bawa ke sektor aja Pak Polisi. Bawa. Baik. Ya, baik demikian. Itulah cerita Janji Hitam Dendam Berdarah. Sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.